posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 9 January 2025. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wanthu osauka komanso president wa bungwe lake lotchedwa Malawi First. Iyeyo nthawi zambiri amabwera ndipo lero lino wabweranso wayankhula motere. The DC, mwana upya kwambiri, the most deadly and dangerous child, the last man standing, activist osaopa, ndipo ulo atauona unyolo ukubwera amakhala akusekerera akuchita smile chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitirira Amalawi kukuyimirirani ndi kukulankhulirani mopanda mantha, mopandanso kukufunsani kuti mundipase dipo lina lililonse chifukwa ine ndimakukondani kwambiri. Uthenga wanga mama wa uno kwa amene mmayandikana ndi Chakwera, tamugayireni kauthenga kakuti akamve bwinobwino kunena kuti kulandidwa kwa Admark ndi masherifi should be an eye opener. It is an eye opener, ndipo akuyenera adziwe kunena kuti all is not rose. Zinthu Malawi muno zasokonekera ndipo akapusa iti ilandidwe si Admark yokhayo, pali ma department ambiri, ma company ambiri, komanso even olo ma ministry amene atalandidwe. Ndipo tikapusa siku lina muzamva kuti soboma la Malawi lalandidwapo ni masherifi. President Chakwera muziwe izi ya bwana kunena kuti anthu anu amene akuzungulirani amakunamiza ni boza ngati simmanamizana nokha chifukwa every organization, every club, every company imakumana ndi kumakambirana. Kodi inu kumene muliko simmakhala pansi ndi kumakambirana? Izi zachitika ku Admark, kodi zimene zisimmaziona? Kodi izi zachitika ku Admark zinamba zachitika ponso mu history ya dziko lino? Uku nkoyamba ati kunena kuti Admark imene ili yofunikira kwambiri, imene inakhazikisidwa kuti ikathandize munthu wakumuzi kumbali ya chakudya ikalandidwe. Izi zikupaseni chizindikiro chonena kuti zinthu Malawi muno sizili bwino, ndipo mukanakhala ena mukanangochita resign. Ndamva chisoni kwambiri kuona kuti ngakhale ziko likuyenda mavuto oterewa, koma inu mukupitirizabe kuononga ndalama za boma. Inu mukupitirizabe kugula magalimoto, kuagulira ma ministers. Ndamva chisoni kuona pa dipiti wanu pali magalimoto latest Land Cruiser, galimoto yodula kwambiri over 500 million. Galimoto imeneja ndi galimoto yokuti ndalama zake sizamasewera 500 million kumugulira minister. Yet ziko lino likuyenda through a lot of challenges. 500 million imeneja mukugulira magalimoto kumapasa ma ministers, ena kumaenda pa ndipiti wanu, yet ndipiti umene unali ni magalimoto kale ambiri. Ngakhale nthawi ya kampeni munkalonjeza kuti tizachepesa convoy magalimoto akuchuluka, ndipo palibe zomadikirisa anthu pa nsewu. Bwana muli ndi nsambi kwambiri. Ndalama zimene mukuononga zija mukanakhoza kugulira mankhwala muzipatala. Ndalama zimene mukuononga kumagulira magalimoto mukanakhoza kugulira zakudya mma Central Hospital. Tapita ni kukamuzo Central Hospital kapena mutumize anthu anu mukaone zimene zili kumeneko. Tikunena panopa ku Central Hospital kukamuzutu imene yakuyandikira ni kukamuzu pale siko kumene koko zakudya kulibeko. Ma suppliers anasiya kupereka zinthu zawo chifukwa cha ngongole. Outstanding bills kuchokera 2021, 2022, 2023 pakana panopa anthu aja ananyanyala. Ndipo mukapusanso kutereko ina imene iti ilandidwe ni masherifi ndi Kamuzu Central Hospital.
Chalakwe mangomva kuti kuyendesa boma ananenapo acheya kunena kuti kuyendesa boma it is a serious business. Boma sitimayendesa ngati kuyenda bawo ayi, boma limafuna anthu amene ali ndi serious minds. Koma chimene mukuziwa inu ndikuba basi. Are you really serious mungatenge over 500 million 500 million imene ili half a billion kukagulira galimoto, yeti muziko munomo mulibe mochakudya, yeti muziko muno anthu akuvutika masana ndi usiku kuti akagule mafuta amagalimoto. Ndipo Amalawi ife ndife anthu ophweka kwambiri. Amalawi tinafasa ngatali mankhwala kuti tinapeperedwa mankhwala ndi anthu andale, ndiyedi tithokoze kuti andale odo anatipeperera. Inuyo achakwera mukuyenera muziwe kunena kuti pamene mwapanga cabinet reshuffle paja mukanapangaso reshuffle ya ma advisors yanu, chifukwa palibe mmodzi yemwe wa ma advisors yanu amene akukuuzani zoona zake zimene zikuchitika kuno kudziko. Anthu olo kuti mpite mukaone anthu a business amene amapita kuti akagule sugar yemwe iti sugar, mukapeza kuti sugar uja anthu akuchita kukang'anirana kuti akagule sugayo. Zinthu sizili bwino ku Malawi. Koma inu muli bize kuba, komanso muli bize kumashaina mu economy imene ili very very ailing. Ndipo kumadaba kuti kapena ifeyo are we celebrating poverty? Chifukwa ali maiko ena sibwezi pano president atalamula kunena kuti tene mukayenjezere magalimoto odula akakhale pa convoy. President wanzeru akanena kuti pano pali chita ni reduce magalimoto apa convoy. Koma kuiona convoy ya president masiku awawa mafuta akuvutamu, president akuendera magalimoto over 40 over 50 pa convoy. Ndikumanena kuti koma abale ulamuliro wa Chakwera utionesa zinthu kutero kwa anthu akunjoya pasipo mpano, yeti Amalawi akuzunzika kopya, ma patient akulephera kudya chifukwa Central Hospital inakonzedwa kapena inachitidwa design kuti ikathandize anthu ovutika amene sangakwanise kuti akapite ku pharmacy kapena amene sangakwanise kupita ku zipatala zolipira. Koma mukapita ku Central Hospital ina iliyonse Malawi muno mukapeza kuti mankhwala kulibe, komanso staff yake ikuvutika kwambiri in terms of ORT. Ma department wonse ku Ministry of Education, Ministry of Health, ku Agriculture, ku Police, kuame kondiye tapita ni kumvera battalion mukaone azimayi akumachezera kotunga mazi. Anthu amene anatumidwa kuti akagule mapampu opopa mazi paja mukuziwa kuti dera la Salima dowa kukusowa ndikosowa mazi, dera limene ja tereni imene ja ndiyovuta mazi alikonko kusalimako. Koma boma lathu anthu andale sanapange chotheka kuti anthu akhale ndi mazi. Anthu akuvutika kwambiri ame azikazi awo anthu ame akuzunzika kwambiri kuti azikhala ndi mazi. Zimbuzi za maziso kulibe koso zimbuzi zokumba ayi, anthu akuzunzika kumachezera kumazi. Malo mokuti mutenge ndrama zimene zizi mukagulire pampu tu yeni pampu imene ya mphamvu yokuti ndi yofunika aike pampu ya mphamvu iyo anapita ndikugula ujeni pampu yocheperapo mphamvu, mazi akulephera kupopa. Malo mokuti akagule mwina ya 100 akagula ya 80 horsepower. Sono zithandiza chani zimene zozo? Ndizozunza kwambiri zomvesa chisoni kwambiri kunena kuti siku la leroli anthu akumwa mazi limodzi ni ng'ombe, akumwa mazi limodzi ndi agalu. Anthutu mudowamu mmene mukuchoka ma ministers ya mphamvu, musalima mmene mukuchoka ma advisors ya mphamvu. Nizomvesa chisoni kuti ziko lathu lili pamene papa. Mukapita kumbali ya Katangale ndeta pita ne mukaone, musanapite kumulanje, kutcholo, kunzimba, kukaronga, tango pita ni mulilongwe. Mupite kulilongwe City Council mukaone phwando lokuba malo mene lilili. Kutero koma kansala
ndi nduna zena akugawana malo kumeneko kumachita kumenyanirana. Tapitani mukaone ku area 27 kumeneko kuagawana malo otero kuti ameya anachita kuthawa meeting ya kumponera kupita ku court kukatenga injunction kuti mwina apulumuse malo. Komanso sikuti malo oto afuna apulumuse kuti akhale a council tuya, malo akufuna agawe kwa ma ministers ndi ma members a MCP. Sindikudziwa kuti pamene muti muuza fika 2030 ngati Mulungu angalole kuti mukafikeko, sindikudziwa ngati mulilongwe muti muzakhale malo. Kupezeka minister wina akupezeka ndi malo over 300 iye katu osakhala tu kapena chipani chose tuya, koma malo 300 ayekha. Mukapita ku Capitol Hill kujako kamuzu poichita design Capitol Hill anayikiranso reserve kunena kuti for further development future use. Osewo malo onse ozungulira Capitol Hill ja agawana ose kugawana malo. Tikunena pano ku Lilongwe City Council mukapeza kumene koko salary ya November, salary ya December anthu sanalandire, ndipo akuchita kuopseza a union kunena kuti amene atayitengere nkhani imeneyi kwa DC Ntanyiwa wabakiri Muluzi Namiwa aliyense achosedwa ntchito mupangisa manyazi boma, muwapase anthu masalaries yawo ku Lilongwe City Council. Tatengani salary ya November ndi December muwapase anthu akufuna kutumiza ana awo ku sukulu. Ngati zili zanu zokubazo muzipangana kongo koma anthu akufunikira masalaries yawo. Ndipo ndizomvesa chisoni kwambiri kuti ife ku Malawi timachitana treat chonchi like this ngati kapena tonse amene ndi ife anthu obwera, yeti ndi ife anthu amomuno. Iniyo m'manyumba mwanu mukudya bwino, mukusamba, mukunjoya, koma anthu ena akuvutika kwambiri. Ma patient ku Kamuzu Central Hospital sakudya, anthu opanga supplies zinthu ananyanyala kale. Ndipo musegule maso anu bwana kumene muliko. Ngati simusegula maso anu mupeza kuti zinthu zambiri zionongeka ndipo zinthu zambiri zilandidwa. Ndithokoze kwambiri maloya ni masherifi amene mwakalanda adimaki. Ndipo chonde anthu enaso mutengerepo phunziro, mwauze maloya anu mukalanderande zinthu chifukwa boma iliri chimene chikuziwa iwo ndikuba basi. Palibe china chimene yakupanga ndi kusankhana mitundu. Chifukwa ngati kuli boma limene likudziwa kusankhana mitundu, akumangoyikana okhaokha achewa okhaokha pena palipose, kuchokera ku polisi, kuchokera ku ame, kuchokera ku agriculture, Ministry of Health, pena palipose achewa okhaokha ndiye ndi boma la MCP. Ankanena anzawo mbuyo muja kuti nepotism. Bitane mukaone mmene iliri nepotism ku MCP, mboma la MCP. Munthu wina wa ku prison amene anaphunzira za human rights, anakatenga degree yache in human rights, amuchosa kuchokera ku Nzimba kuti akagwire ntchito ku headquarters ku Lilongwe ku prison. Kungofika kumeneko kulimva zina lake ndi kumene akuchokera, ali kuchokera kuti ali ku Blantyre, ali zina akondiriye, alibwereranso ku Nzimba. Abwana anena kuti iweyo ayi. Winayo basi wakumaula aliwe wakuti aline kwathu kuchira Zulu. Agogo wanga ina ku Phalombe alitiye bwerera kumene ukuchokera. Kusankhana mitundu. Ndipo ziko ili ndi ziko lolozedwa kwambiri, ziko lotembereredwa, limene asogoleri yake sakuziwa chimene akuchita. So ulendo wa 2025 abwana chakwera ngati simusegula maso anu muzakhala president woyamba wambiri osiya mbiri yonyasa kwambiri. Chifukwa inu simmangagule magalimoto odula yeti ziko linolo anthu akuvutika. Ndipo sindikudziwa kuti kodi makamaka ndi chani chimene chikuchitika, ndi chani. Pena palipose ndipo sokonekera, pena palipose ukapita ku Escom kosokonekera, ukapita ku kwina kulikonse ku education izo sokonekera. Kodi sono ndi anthu apumire pati. Njala ndiye ndi imeneyi, mango ndi awana athawa. Nderero mukapeze kuti munthu mukumusungira salary yache, mukane kuti asakalandire salary, muka union mukagulula zimene zitikumangana. Ndiye chibwana chimene choncho. Tithokoze inu a opposition mwayambapo tu bwino.
apita Mutharika. Mukanakhala kuti ino opposition zimene zizi zomayendera anthu kumalimbikisa kuti alembese munaziyamba kale, bwezi pano anthu ali patali, koma vuto laje mmatuluka choncho mukamona president. Amene watuluka president uja ndi pamene mmati inu kwere ndikumamusatira. Mwalamo kuti nanunso muzipangisa misonkhano yanu. Madera muzipangisa misonkhano. That's your duty as MPs, as ma councillors, as amaudindo. Duty yanu ndiyo pangisa misonkhano. Koma mukudikirira kuti Peter Mutharika apangise misonkhano, mukudikirira kuti Atupere apangise misonkhano, mukudikirira kuti Chihana apangise misonkhano, ndiye muziyasatira. No, it is your responsibility to do what your leaders are doing, even before them. Iniyonda yamene mukuyenera kumapanga. Bon Kalindo, the DC. Mwana upsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village. Tie Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Unalokuyankhula kwa Bon Kalindo lero lino pa 9 January 2025. Kodi zimene wayankhula Bon Kalindo inu mwazimva mutani? Ngati muli ndi ndemanga kapena maganizo kapenanso kuganiza kusiyana ndi zimene wayankhula Bon Kalindo, tapchirani komenti tione kuti muli bwanji.